גיימיר יעצט אריינפארן אין קאסא גראנדע אין א געגנט פון איינע פון די נייע developments און אביסל ארומווייזן דא ווי אזוי מען בויט דא נייע הייזער. איך פאר דא מיט די קאר און מען קען דא זען מען פארט יעצט אריין אין א געגנט ווי ס'איז געבויט נייע הייזער. יעדע הויז איז איז private, ס'האט א gate צווישן איין הויז און די אנדערע, א שיינע driveway, א two car garage, RV garages, די דעכער, די Spanish roof, דאס איז דעכער וואס האלט זיך פאר הונדערט יאר, נישט אזוי ווי די געט די אלע roofs וואס אונז האבן צוגעוואוינט אין ניו יארק, וואס מען דארף איבערמאכן יעדע פופצן יאר, יעדע צוואנציג יאר. driveways, ס'איז טאקע דא ווייניגער הייזער וואס האבן גראז, ווייל דאס קומט געווענטליך מיט מיט די צייט ווען מענטשן לייגן עס אריין, ווייל די developer לייגט שטיינער, ווייל דאס איז די מערסטע affordable אין די געגנט דא, ווייל דאהי דארף מען טוישן די seeds פון די גראז זומער און ווינטער, און ס'איז נאך א headache וואס נישט יעדער איינער וויל. דאס איז א נייערע געגנט. געבויט מיט א יאר צוריק, און דאס זענען די קליינע הייזער, וואס פאר אסאך מענטשן זענען די קליינע הייזער גענוג גרויס און געשמאק, private, brand new. די עולם פרעגט אלץ ס'איז דא נייע הייזער, אלטע הייזער, די אלטע הייזער הייסט וואס איז צוואנציג יאר אלט, און די נייע הייזער זענען יעצט געבויט, געענדיגט א יאר צוריק, יעצט לעצטנס. so לאמיר כאפן א שטיקל שפאציר. זעהן מיר דא די איבעראל די שיינע sceneries, די בערג, און איבעראל איז דא ווי מען זעהט gates ארום אלע הייזער, צווישן אלע הייזער, געזעהן דא למשל איז דא gates צווישן די הייזער, און יעדע הויז צווישן די אנדערע איז דא אזעלכע gates. די מענטשן וואס מאכן עס שיין, שיינע designs, די mailboxes זענען אין יעדע, יעדע איך ווייס וויפיל דרייסיג פערציג הייזער האבן איין mailbox צוזאמען, די גאסן זענען שיין ריין, און דאס זענען די נייע הייזער, צוריק די נייע הייזער זענען וואס מענטשן רופן אן קלענערע הייזער, אנדערע developments וואס בויען יא גרויסע נייע הייזער אבער דא איז קליינע. שיינע shortcuts אריבער פון איין געגענט צו די אנדערע. ווי אין יעדע development איז איז דא א גרויסע שיינע פארק צו בערך פינף מינוט מערסטענס צו וואקן פון any הויז אין די גאנצע development, און פארקס זענען גרויסע פארקס צוגעשטעלט סיי פאר קינדער סיי פאר adults. אינמיטן אריזאנע אין די הייסע וועטער וואס מענטשן מיינען ס'איז א מדבר ס'וואקסט נישט קיין גראז. איבעראל איז דא אזעלכע גרויסע פארק, דאס איז נאך א קליינע פארק, דארט האט מען געהאט ארויפצו פאר די קינדער צו שפילן, און מען קען לעבן א געשמאקע לעבן פאר affordable פרייז. גייט ווייטער אריין זאגן די שיינע sceneries, די בערג און ארום. און דא וואוינט די עולם, דא איז די שטח, דאס איז ווי די עולם וואוינט דא, און דארטן איז די שטח אין back. דאס איז גרעסער פון קרית יואל און בארא פארק צוזאמען. ס'איז נאך ליידיג, דאס איז נישט די איינציגסטע אזא שטח, ס'איז דא נאך. דא אזוי סאך פלאץ צו בויען אין קאסא גראנדע. רבותי, ס'איז צייט מ'זאל זיך אויפהייבן און קומען צו א געשמאקע גוטע פלאץ צו וואוינען. א פלאץ ווי מ'קען afford ן צו דעקן די budget און האבן א אייגענע גרויסע הויז. Welcome צו היילענד מענער אין קאסא גראנדע. יעדע development האט ריזיגע parks וואס דאס איז געמאכט סיי פאר adults סיי פאר קינדער, פאר acre גרויס, שיינע גרינע גראז דורכאויס די הייסע זומער און דורכאויס די געשמאקע ווינטערס, אלעמאל איז דא געשמאקע שיינע גרינע גראז. זיי זעהן ס'ווערט געוואסערט, מ'דארף נישט אזוי סאך וואסער, מ'דארף סך הכל האבן א seeding process אזוי ווי מ'סידט, מ'לייגט עקסטערע seeds פאר די ווינטער עקסטער פאר די זומער, און ס'האלט הערליך שיין די גראז דורכאויס די גאנצע יאר. רבותי דאס זענען די parks וואס איז דא אין קאסא גראנדע. זעהן דא האבן ענק פלעצער פאר די קינדער צו שפילן, יעדע פארק אין יעדע געגענט נישט ווייטער ווי פינף מינוט צו וואקן פון each הויז אין די development איז דא parks. אזאלעכע שענערע, ביסל קלענער, אבער איבעראל איז דא הערליכע הערליכע parks.